Program ma Verva Tîj ra ma ve xêr. Ez nika pirdê Qoca Qoç ver derine. Lewê mi ra Çemê Pulemurîye vêreno ra. Ma nika pirdê Qoca Qoç ser o some, some mekanê Duzgin Bavay. Mekanê dey de fetelîme, mekanê dey ame ra zon. Uza jumîn vîneme. Vanê ke Kemerê Duzgin çêverê murodun o. Devde ve se serru ra nat mekanê dey nîya anê ra zon. Na vatî sero ma kotîme ra rae. Pirdê Qoca Qoç vêrdîme ra, şîme zerrê jû dewe. Misayme ke namê na dewe Teşnige vîya. Cer, kose rae de areye de kan ma dî. Na areye kam çi zoneno genimê çond çewu rîdo ra. Eve uwe gureyeno. Lewê uwe de qewa ma dîye. Virara uwe lê qewa ra vêrena ra sona. Yîta nêvînitaene, ravêraene nêbena. Ma kî vake ke şîme qewa, hem tenê raoroşîme, hem kî yê ke uza yîne de qesey bikeme. Çike hona hata koyê Duzgin Bavay xeylê raa ma esta. Uza apê teyna roniştae vî. Hen osono ke tenge der o. U gina ra ma çim, şîme lewê dey. Ma ke dey de qesey kerd, misayme ke Ap Xidir 80 serre der o. 10 serra eve hermeta ho kerda vînd. Lazê ho tae suke der ê, tae teveru ra yê. Zov memleketu der ê. Di çênê ho estê Tuncelîye de. Yîk zov dewu de zewejayî yê. Ap Xidir bine bon de teyna mendo. Ma kî dey ra pers kerd. Ap Xidir, to teyna se kena? Çi wena, çi simena? Engeltere jü ki pasira. Niye yeni diyor, yeni şunu şunu. Ma zimuston lê domonu nisona? Domonu ez ki şêrî tol domonu muza şêrî tol danım, ez uza vindon, vana ki bonun o canı buradan. Mal çin o, gay çin ez vaj. Yegayêk çin ê? Nê, nê, nê. Bu da tabii. Ap Xidir, qewa de ho rê olvozo dîyo. Mahir, jê dey kokim nîyo. Hama hen osono ke jumîn de derdunê ho bare kenê. Ma ho çarna Mahir, dey de qesey kerd. Çond serr der a Mahir? 33. 33. 33 serr der a. Caê gureyena yek? Dewe der, caê nêgureyen. Dewe de se kena? Malê mi esto. De, bizê mi est, baş tamî çin o. Mal kena weyîye? Ha, ya, mal kena weyîye. Se kena mal kena weyîye? Bu mal tu keno weyîye, yanî to rosena ro, toraq, do? Peynir rosen. Ro roseme. Kot rosena? Mamkî de roseme. Bena suke de rosena? Ha, ben suke de rosen. Zov hêgay estê dewe de? Hêgay estê, nêrameme, vas çîneme, hêgay nêrameme. Hêgawu çinay nêramenê, no çut pêda kenê? Ardu Mamkî ra cême. Mamkî ra ardu cêna, bena dewe de non pozenê. Heya, non pozenê. Zewejayî ya? Heya, zewejayî ya. Domonu estê? Çor tenê. Sonê mekteb ya ki? Ha, pêro sonê, jü hîrê tenî sonê mekteb, jü qiz a. Dewe de mekteb esto? Dewe çin o, mam kî sonê mekteb. Zimiston se kenê? Sonê uska, mam kî sonê uska. Ya. Çay cemî sonê uska, zimiston. Suke de bonu kira kenê, sonê uza, omnon yenê dewe. Amnon yeme dewe. Eke amey dewe, boste ramenê. Qatix kenê are, seweta zimiston. Zöv se kenê dewe de? Dewe çond gulî ya, toa silxet a? Ses çê. Ses. Başka kes çin o. Îk amnon yeno, zimiston sonê. Jü di çora di çey maneme. Zimiston. Heya. Di çey maneme, pêro sonê. Almancî sonê, mamî kî. Ta sonê Almanya, ta sonê Îstanbul. Kes çin o başka dewe de. Zimiston a tek di çey me. Başka kes çin o. Honde. Cenc dewe de estê toa? Cenc çin o, tek di tenî. Ez jü di tenî, ez ve jü dama de Şahin Bulut esto, ez derê, başka kes çin o. Kene dewe de kokim jêderê? Kokim jêderê ya, kokim jêderê. Kokim xeylê rê. Kokim toa gurêne? Karo keno rê, çewo derê. Van kokim tenê hêgaw rê, mal gaw rê meraxê ho estê. Dawo çin o. Xora hêgay magay unca vernê. Êndî kokimî. Yanî qayît hêga megaw nêbenê. Malo çin o, gaw çin o. Xora binê bon de nîseno ro. Zimiston kî sonê. Hona vora ke nêvora. Bira Mahîr, wes war ve. Haq rajî bo. Sima ra kî rajî bo. Ma dewa Teşnîge, Ap Xidir û Mahîr ra ho dima caverday, tene oroşîme ra, nîştme ro arave ho, kotme ra rae. Sa Heyder lazê Kureşî yo. Zewejaye nêvîyo, ozev vîyo. Dewa ho dewa Kuresun a. Uza kar ro berê ho de vîyê. Xeylê malê Kureş bîyo. Butu malê hurdî vîyo. Jêde biz vîyê. Omnon vêrdo ra payîz amo, payîz vêrdo ra zimiston amo. Bizu gereke zimistonîk bifetelnê, berê birr. Çele zimiston de rozê Kures şîyo mal, rozê lazê dey Sa Heyder şîyo. Mal berdo, hama mal zimiston çi boro ke? Çele wo, vore vora ama mîyanê îson. Sa Heyder nêweta ho de mal berdo birr. Kamcî roze ke Sa Heyder sono mal, mal beno mird, çê de toa nêweno. Kures ke şî mal, mal birr ra vêsa maneno. Pîyê Sa Heyder Kures ho de vano, no lazek se keno ke na mal na çelê zimiston de beno mird yeno? Mal birr ra çi weno ke? Rozê Sa Heyder mal keno verê ho, hetê koy ser sono. Kures dijdîya kuno ra dey dima. Kures vano, ala no se keno ke na mal keno mird? Beno kot çirayneno? Sa Heyder ver de mal, pîyê ho kî dima koy ser sonê. Kures nîyadano ke Sa Heyder wuşira ho ke dano kamcî birr ro, birr beno kewe. Mal yeno velg weno. Kures veng ra ho nêfîno. Yeno ke racêro. Bizê xof kena remena. Sa Heyder vano, se bî, to pîyê mi Kureso kur dî? Nîya vano hama pîyê ho de nîyadano ke pîyê ho hao uza ro. Sermaeno. Vano, mi çutir namê pîyê ho dard we? Dano zonunê ho ro, gilê koyî ser remeno. Pî cêro veng dano. Vano, lazêm toa nêbeno, mereme. Hama Sa Heyder gos nêdano. Tesela Kureş kuna, mal cêno keno ho ver, ano çê. Awa nawa ke keş Sa Heyder nêdîyo, nê ci ra xevere gureta. Ma şîme dewa Sa Heyder, dewa Kureso. Sa Heyder çutir bîyo Bava Duzgi, dewe de pers kerd. Ap Ali Baba Kizilkan ma rê qesey kerd. Bon de vindeno ta Duzgî kî lajê xo beno. Efendîyê xo ra vaj mal beno Zergovit gome. Çelê zimistonî. Beno gome, xo rê neçar benê dêmeke, mal kenê weyî. Êndî ke heşte maneno, çi maneno, vano rê na Duzgî şî nîyame, mal berd se kerd. Ta ra şêr dîyar, Hacî Kurêş urzeno ra sono. Sono lewe, nîseno ro pey de. Demek ke eger çelê zimistonî birê koçeno ve wuşêne dano piro ver kewo mal weno. Mal weno, bize pir kena, vano Kurêso kur vejena, tu namê pîyê xo dano we. Nîyadano ke pîyê xo pey de. Milekan pira benê. Urzeno ra, mira, yanî utanmîş beno, jûyê nano ro uza kemere, jûyê kî nano ro na dîyar, sono Duzgî. Eskefî Çelî. Uza çele onceno, vanê na, namê xo Sayder beno. Vanê na Sayder şî seyf, na zimiston na çele de şî seyf, şî koçê jîrî. Ti sona vana îsê xo Duzgin o. Ez son van ti îsê xo Duzgin o. Mehmet sono, Hemet sono. Îsê Duzgin, Duzgin uza ra nanê pira. Vanê ke Sayder ke koro şîyo, linge de lekan bîyê. Cao ke mal çirayno, namê uzay Zargovît bîyo. Zargovît ra ve hata cao ke bîyo vînd, hata uza hîrê gam de şîyo. Wertê uzay û Zargovît devdevê 5 kîlometrî yo. Di hîrê roj maneno Sayder çê nêsono. Moa Sayder Kurêş ra vana ke, ala mordemo birusne ko. Sayderê mi kotî yo, se keno, wes o, nêwes o? Kurês veng dano mordemunê ho. Yîne ra hîrê çor tenu rusneno ko. Yî sonê fetelînê, Sayder vînenê. Se kenê, Sayder çê nîno. Tesela dîne kuna, yî cêrenê ra yenê dewe. Kurês vano ke, sima toa Sayder dî, çutir yo? Yî vanê ke, ma dî, rind o, Duzgin o, lew nano destê sima ra. Na ra têpa endî Sayder beno Duzgin. Na waxt ra têpa kes endî Duzgin nêvîneno. Beno vînd sono. Sayder endî beno Duzgin Bava. Ma kî dowa Kuresu ra vejayme, resa dey ramite, kowo ke wu bîyo vînd, ameyme verê a koy. Wu ko, kowo Duzginî yo. Kowo ke Duzgin Bava tey bîyo vînd, namê yî koy bîyo kowo Duzgin Bavay. Taê kî na ko ra vanê Kemerê Bimbarek. Xeylê zamet ra têpa ma ameyme verê koyê Duzgin Bavay. Duzgin Bavay dowa Kuresu de eke mal çirayno, pîyê ho nêdîyo, namê pîyê ho dardo we, peycê pîyê ho dîyo, ci ra sermao, amo na ko. Na ko de sir bîyo, bîyo vînd. Nika sima pîyê ma de vînenê, dormê koy de, binê koy de bonê cem virasto, milet yeno uza, qirvanunê ho sare birneno, minetunê ho keno, peycê cêreno ra sono. Bêrê nika şime mekanê dey. Mekanê dey de kam esto, çinay ra amê. Ma nika ameyme mekanê Duzgin Bavay. Cao ke ma nika teyrime, yîta ra vanê Qonaxçe. Meymanê ke zov cau ra yenê yîta, virende Qonaxçe de oroşîne ra, yîta qirvanunê ho sare birnenê, peycê ko ra davacor sonê, mekanunê Duzgin Bavay fetelînê. Cao ke pê mi de osono, uza hurênda qirvanun a. Qirvanu anê uza sare birnenê, ta motor esto, dêma pê a motor qirvanu cêr dewe ra anê, çike dewe ta ra nêjdî ya, jêde dewe de buzu kenê weyîye, buzu uza ra anê, yîta qirvanu sare birnenê, qirvan ke sare birnay, îştirîyê dîne anê erzenê na kemer ser. Sima nika vînenê, îştirîyê ke na kemer ser, jêde îştirîyê buzun ê. Îştirîyê buzu ta estê pêser, lewe de kî demir esto, a demir ra paç girêdê, paçê sipê çîtê sarê ho ta girêdê, di ten, paçê kewey estê, paçê sur estê, la kewey estê. Na kemer ro ke îştirî serê uza mom vêsna. Sima kî nika vînenê tanya momî de kemer bîyo şa. Milet da momî veseno, minetu keno, dîlegu pêceno, peyocey kore davacor sono, mekanê Duzgin Bavay de fetelîno, uzaw ra Duzgin Bavay nas keno. Qonaxçe de jêde meymanê ke nêwes ê, besenêkenê ko rê şorê, yî manenê. Yî, yîta qirvanunê ho sare birnenê, momîya ho fînê ra ci, pêsarunê ho kenê vila, peyser cêrenê ra. Ap Zekî, vatisê dey ra gore xeylê serrî yo îta rê xizmete keno. Virende ey nas bikerîme. Ma bi xêr. Xêr ama silamet. Xêr ama. Xêr mendo. Çutur ya, rind a, wes a? Heq, sima ve sima nêkero. Sima xêr amê, sima weş ê, rind ê? Na saate Heq ma do, ma rind me. Heq rindîyê sima do. Wazon ke tu nas biker, tu namê tu çi va o? Ez Qilina Zekî yo. Namê Mehmet Zekî yo. Kamcî dewe ra wa? Qilina o. Duzgin o. Kamcî aşîre ra wa, Ap Zekî? Pîyê mi Aliz o, maa mi Kuresiz a, hewtê dewe ra wa. Ap Zekî, tu çond serre der a? 82 serre der o. 82 serre der o. Tu na 80 serre de jêde na dewe de vîya? Xora anadan doğma na dewe der o. Ma xora kamo cîna na dewe der o. Tu her roz yena yîta ya gegane werte de yena? Çi waxt yena? 22 serre tepîya, Duzginê Sayî qula sebî. 80 kot, 82 serre, soze yen, sonde son, soze yen, sonde son. Loqmê mi na Duzgin o, loqmê mi cayê çin o. Loqmê mi na Duzgin Baba o. Teneko, teneke mi na ota zerde kerdo. Temizî ke. Temizî. Yîta kena pak. Ya. Mi dax daş kerde pak, nika nîşkê, daro. Ta ke tu kerd pak, pê çinay hu kena weyîye? Se kena, dewe de mal kena weyîye? Malê mi esto, keçê mi lazek keno weyîye. Qarşê mal nîyo. Kar mal bese nêken. Ez ke pîyada bîyo, mi na tozî tey kîrto we Duzgin ra fetelîyo, zor turba hews, na toz kerde pak, sonde şîyo çê, saate 9ine de. Soze çîrînî de amo ko. Riskê mi na teneko. Tenekê mi na ota berde kerdo. Ha. Her roz sodir yena ta. Tu her roz yena ta, ta jêde kam yeno, yenê îta se kenê, kot ra yenê? Nîyade, Almanya ra yenê, Avrupa ra yenê, Îraq ra yenê, Sêvaz ra yenê. Her memleket ra tork û tî dîna ra vengê Duzginî şîyê pê yenê. Duzgin ve Kureşî pî ve lacê ra, xaskarê wa. Duzgin ke Şah Heyder olarak namê xo sa, amo ta qonaqlamiş pîyo vejîyo zor. Yenê, mirod Duzgin ra wazenê. Na Duzgin Kureş Baba, Çeleqas, Baxîn, hewsê dewe, ele alıyor. Cêno destê xo. Kosayî erzeno, uza Alaaddin Paşa vano ke çi vana dan to, yerî, asmêna zeke silîye borena, zernu dan to. Kureş vano ke to ra zernu nêcen. Hewsê dewe de ca mede, Zibe de. Namê xo eski ismi Zibe. Ya. Zibe, Zibe de ca mede. Pek çutê to vano, tîra xo berde, tîra demirêne. Uza kotî, kotî so uza mede. Tîrê uza ra erzeno Baxîna, yeno ke hewsê dewe de qawaxe ke yetişmiş bîya, dedeno baba ra ama dîna. Tikmesê ci bîya. A, Zibe dano ci vano tamam. Tu torba mi dame. Ma Duzgin Ap Zekî ra pers kerd. Yer Gobît de mal keno wîyê, Kureş. Roz yeno mal şahidê, lekanê xo ono herme de. Sonde mal beno ke na mal mird o. Çele de, çele zumoston na mal, no çi dano na mal na şahidê. Rozê uzun ra dima teqîb keno yeno ke lekan hermê şahidê der ê. Sipika xo dano bir ro bir beno kewe. Mal çay weno. Ha. Bize pirknena. Vano bi Kureşê kurî bêcera to. Peyê xo de nano ke pîyê xo pey de utanmış beno. Pîyê xo ra namê pîyê xo dano we. Lekano erzeno xo linge. Hîrê adim keno pay, hurna lekano bêrîya. Hîrê adim de 5 saat çele ceno. 5 saat raye. 44 roj maneno. Wa ewteno. Vano so reyna şayî de çay çarcamo. Ez üzülmüş ben. Vano ma sona wa be qilawuz ra, vano pî üzülmüş beno pîyê mi. Vano cayê mi Duzgin o rind o. Ha. Yena vano hal mezar nîyo. Son îsmê to vano Duzgin Baba. Duzgin Baba namê to vano nan pa. Şayê de Duzgin Baba. Topu atan sen, vuran sen, kıran sen, öldüren sen, evlat veren, mal veren, meydan senindir. Ha. Na ko de xeylê mekanê Duzgin estê. Mekanunê dey ra qeyr na ko de hurênda waa dey Xaskare esta. Yê Ana Fatma esta. Yê Hezretê Elî esta. Cao ke Duzgin sir bîyo, uza ra Kert vanê. Cao ke verê coy sar amo qirvan sare birnê, koto ra tey hewn dîyo, uza ra vanê Hewse. Hênîyê Gojorî de vanê ke Duzgin mal xo do. Esketê Çelî de verê coy sar amo çile onto, cem giro do. Hênîyê na ko de esto. A hênî ra vanê Hênîyê Tose. Vajîno ke uza mezela Hezretê Elî esta. Reça ostorê Hezretê Elî kî ta ra. Ju hênîk name waa Duzgin ra esto. Name na hênî Hênîyê Xaskar o. Meymanê ke yenê yîta, na hênî ra uwe simenê. Kam ke uwe simite, uwe kerde jua, dema guna dey esta. U binê guna keş de mendo. Yîta ju lea de girse esta. Vanê ke binê na lee de Ana Fatma mal dito. Bêrê mekanunê dey ve kerametunê dey sero Ap Zekî ma rê qesey bikero. Ap Zekî, nika cao ke ma nika teyrîme, ta ra vanê Qonaxçe. Qonaxçe. Ta ra cor çi mekan estê? Yî mekan de se kenê? Na ra cor tepîya Şah Heyder olarak ta nîsto ro mekan gureto, resmê xo poveto, zend bojîyê xo, sazê xo, topê xo, yataxê xo, sona Çele, butu rawa Şah Heyder ya. Na berbe de pîyê xo, Kurês o. Ya. Na hetê na kuş wa xo, Xaskar a. Kemera bele, ha, ha, bu vera. Hanî ha tikilî daş. Ha, bu vera. Ya. Ana karşînî. Ayî qelxerî. Peyê ma zîyede. Her poseme, poseme sonenî, uza cem cênî. Peki, mekanê Duzgin Bavay na ko de, hurenda ho kotî esta, kot koto ra, kot nu werdo? Belî yo. Belî yo. Tawa belî sen, zendê xo nono ci belî yo. Domanê xo nono belî yo. Xo ra ver qilin do piro, kerdo ra belî yo. Nîyade zend nono ci, xo ra ver jê tawa na qonaşîn bîya bi qilin, bîya birno, bierdo ra. Sazê xo belî yo, mezela xo belî ya, topê xo belî yê. Top tayê cêr kerdî. Miletî. Yataxê xo, wa uskira tede ra, male ostorî, di day hîrê day nono ci belî yo. Uza ra sona esketo ke tede Çele onto, uza de nale xo belî yo, di sey mordem tede ca beno, son olarak a uza ra. Vajîme ke Hînîyê Xaskare de, ça vanê Hînîyê Xaskare? Wa Duzgin ya. Hînîyê Xaskare wa Duzgin ya, çêna Kurêş a, Zeyya Nazlî ya. Di teney yenê ma rê peskû kisenê. Ma rê kelecî. Son de veng dana birayê xo, vana bira. Vano vaze way. Na veng dana birayê xo. Vana birê kelecî serê hiştey bize kisto. Vano mi defterê yalnız kerdo, xebera mi esta. Serê sona serê ser, o a zaman de, a roze de fırında kişîle qewxa geçim de meyît danê benê. O zu. Zu subaya mi mi ra va ke amca, ma vaze. Va ke ez Duzgin a mal kise ke Duzgin mi bikiso. Ta kelecî kist ben Mazgêrt. Va ke nê mi pozî, ez o ken xo rê hûl kerî. Şî kot cem, cem xenekit be kerd, meyîtê xo tê vîya. No Duzgin ya hen saneno de. Ap Zekî qalê topunê Duzgin kerd. Topê Duzgin çik ê? Oncia ma dey ra pers kerîme. To ra qesena pers kerî apo. Tu vake ke topê Duzgin, qalê topu kerd, vake topê Duzgin estê. Duzgin topu se keno? No. Gavaro çete de daima tara estêne. Rusya de gavaro çete riznêne. Türkiye nêbirê kes Türkiye hele heqaret bikero. Ya, Türkiye ne demek? Türkiye demek Atatürk, Mustafa Kemal Paşa diye Atatürk vatan aldı. Türkiye'yi tamam aldı. Türkiye'ye yer bir vergi kenê. Vato ke, Osmanlı'ya karşı Atatürk de ke savaş bikerê, ey tera top estêne, uza riznêne. Kerdê tewrte de verdêne. Topa ho wera uzay ra estêne, zof Duzgin waxto vire de vajime nay ra 500 serra eve. Top se kerdêne, top çinay ra estêne? Her zaman kes. Tamam, ne kadar. Her zaman kes. Her zaman, her zaman ki esto. Her zaman erzeno. Onca gage vato ki Türkiye heqaret bikir erzeno. Türkiye dest yeno ser. Türkiye ra nêverdan. Rê, waxto vire de milet vano ke Duzgin topo estê Avdel Musay. Çiyo hene esto, Ap Zekî? O wertalixê dîn o, nêzon, olabilir. To qijên de ya cencên de hişya pîya mesela yanêne? Dîyo. Mi dîyo, topê xo erjîyo, mi dîyo. Çond serra eve tu dî, Ap Zekî? 30 serra eve dî. Ey, 20 ser de mi dî, 23 ser de mi dî. 32 ser de mi dî. Top est kot, senên vi topo ho? Top sen. Ya topo. Sewre zira vaydino, yê sare gaynîyo, sono. Pese na wertê butu jê çila, sanki to kotî dina tura İstanbul olsun mu? Henge Rusya. Şöyle dünya erdino, çik vaydino. Oo. Geçer gider. Veng ci ra vejîno? Oho. Zeke havan erzîna, havanê hona veng yena. Jêde sar morodu rê, domonu rê yeno îta. Coka ro ju kilame de vajino ke Duzgin Bava çêverê murodun o. Yenê îta murod wazenê. Yîyê ke domonê ho nêbenê, yîk domonu wazenê. Nika meymanê amo îta. Wazon ke dey de qesey biker. Ci ra pers ker, kotî ra amo, Duzgi kam o, ça amo? Nika kî ju meyman lewê ma der o, wîk amo mekanê Duzgin Bavay. Nika dey ra pers keme, kamîya dey miseme, ala o ma ra sa vano. Apo xêr ama. Xêr mîyane de bo. Teşekkür ken. Ez seweta çêneka lacê xo amune naca. Naca ziyarete de zaf rind a. Ez güvenmiş ben. Van ke ya Rebbî, to no yaratmiş kerdo, güvenê min esto. Na çêneke ez 38 serrî yo Almanya der o. Na rîyê dey de kulê vejîya. Ma uca berd tam aşmêkî xestexane de mend, çare nêdî. Apo, virende tu nas biker, namê tu çi vo? Namê min Alî Xidir o. Çond serr der a? Ez? Heya. 80. 80 serr der a. Ya. Kotî ra ama ta, apo? Ez Dêsim ra amune. Tuncelî ra. Vera ve nika Tuncelîye der a? Na, na, nika ez Tuncelîye, nika ez Temiran de der o. Kêxî, Kêxî. Kêxî. Kêxî ya. Nika ez Kêxî de vinden. Dewa to Kêxî ya, Kêxî der a? Temran, Temran. Temran namê verîn yo. Değiş kerd nika Bağlar Pınar Köyü. Bağlar Pınar Köyü. Dewa mi nika Bağlar Pınar Köyü ya. Ez Almanya de aşmê îzinlî amune. Lacê mi kî mi de ame, torna mi kî mi de ame, seweta xatirê na zîyaretî. Va ke şêrê na zîyaret, qelbê temîz. Înşallah çare vêneno. Ma kî ameyme, ma qurbanê kî tey ard, naca kî sare birna, înşallah qebul kî beno, umidê mi kî esto, ma kî nika şêrîme çêyî, îca vinde aşmê şêro, di aşmî şêro, înşallah o kul beno vîndî. Ti zonena, ez qedayê to bicîrî. Yalnız îsonî de tenê genek înanç bibo, înanç. Înanç ke nêvî, no dar o. Nê dar de keremet çin o. Çunkî dar o. Na kemer o, kemerî de keremet çin o. Keremet însanî der o. Keremet însanî der o. Ha. Ti zonena, ma kî verde, umidê ma aw cor o. Înşallah ma ameyme naca, peyser şome çê, torna mi beno weş, ez teze amûne naca. Yaşê min ew kewto 80 serre, hona ez teze amûne naca. Ama eğer ki o kul bibo vîndî, ez soz dan reyna yên naca. Tuncelîye de Duzgi ve Xizir ra olvoz ê. Kamo ke tenge de mend, veng dano yî hurdmîne. Vano, ya Xizir, ya Duzgi, tu biresê. Keso ke kuno ra rae, nîya veng dano dîne. Bisimlay, ya Duzgin, ya Xizir. Sima raa ma rê xêr kerê. Qezu û belu ma ra dûr berê. Çimunê keş ra û welaxu de nêverdê. Coka ro ke çutir ke name Xizir ra roze cênê, name Duzgin ra kî roze cêrîno. Her serre hesavê newe ra peyê asma zumustonya virêne de hîrê roj roze cêrîno. Na hîrê roj ra vanê Gaxan. Gaxan de çêneyê ke newe zewejîyê, mo û pî sono dîyarê dîne. Sar danîyû nano ser, dano mal ke rizq jêde vo. Jêde, vajime, roze Xizir de, roze Duzgin de kamcî roje pojîno? Roza yenî pozeme. Ma her zaman roza yenî pozeme. Toa rozu de, roze ke pê cênê, xeylasu de ya gaxanu de şîr pozenê? Pozem. Yenî gaxan de mutlaka pozem. Se kenê eke pot? Weme, üç tane çubuk katar. Hîrê tane dar keme ci. Dilek tutuyoruz. Dilek ceme, hîrê tane dar keme ci. Çinay rê hîrê daru kenê ci? Dilek ceme, mirad wazeme. Lê ma de meymana de bîne esta, nika a ser son, ma ve xêr. Xêr ve silamet. Çutir ya, rind a, wes a? Tu wes ve, sağ olasın. Haq dua ve tu nikero, Haq dua ve cêncîna sima nikero. Wazon ke tu nas bikerî, namê tu çi vo? Namê mi Zeynep a. Ana Zeynep vanê mi ra. Kamcî dewe ra wa? Na qawune ra. Oncak na qawune de mi mêrde kerdo. Ez veyva na çêyî yo, çêna na çêyî yo. To ra ça vanê Ana Zeyneme? Mi ra has kenê, vanê to ra has keme, laqama na, na mi Zeynep a. Yanî van to keremeta to esta, çi vo? Esta, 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 keremeta mi esta, hewn de mi vînenê, van linga to rind a ma rê. Ha. To rê şîr pers kir, şîr nika deqena pozenê, esto binê adir. Şîr deqena pozeme, ma mîr kerdo, adiro kerdo, o ma nono hu mîr kerdo, esto binê, hona ma şîr tuzî huk pak nikerdo. Hona ma terno huk nîardo. Şîrê hu rindek pozeme de, nika rindek pozeme, cineme têro, topika ma kî hawa, ostê ma ma kî esta. Şîrê hu rindek rozi gaxa nîno. Gaxa de rindek şîrê ma hîro roj rozi cem gaxa de. Hîro roja dima yeno sewa yenîye. Jûyo Xizirî yo, jûyo Duzginî, jûyo Elî yo. Yê hîro rozi hukm ma niguretî. Nafa kî milet yeno beno top na ser dew roza yenî yenê na jêre ver. Her jû çî anê, nîya tay meyve anê, tay nîyaz pozenê anê, her çilonê wa anê, dîlek îstemis kenê. Îşte roza ma awa, roza Xizirî ya. Nafa kî şîr pozeme, jû qismetî yo, jû îqbalî yo, jû wekî yo. Nam dî ma vîra şî. Her kes qismetî, hîrê dîlegu ceme. Hîrê dîlegê ma estê. Î hîrê dîleg guret, kam de ke vejîya beno sa. Hên ke beno sa vanê, raşt ke mirodê ho kî sono hurîndî. Dîleg çut îson de vejînê, yanî çik o ke kir? Jû riskî yo, jû kî naşîvî yo, jû kî qismetî yo. Wertê şîr der ê, kot? Nîya daronê qiskeko nîya belî keme, yî daru nîya rindek belî keme. Hîrê daru belî keme. Yanî kam de ke çi vejîya, her kes qismet o. Her kes qismet o. Xeylesa zöv zomon ke şîr pot, oncî daru kenê werte ya kî? Gaxan, tabî, ma ke xeylas de kem werte. Ez dayma mi qeyta ra hu vîra nika, roza xeylas pozon, yî gaxan pozon. Veyndan der cîranonê ho. Jû ke nîyawa keme, veyndan mi cayê mi nono şîrê hu pîya pozeme, pîya name ro, pîya weme, qesey keme. Meyve ho ame lewo, someto keme hata dest dîne, dest dîne dima her kes urzen ra sono çê ho. Yanî zöv roz ke şîr pot, yî daru werte nîkenê? Nê, yê roza Xizirî esta, yê gaxanî esta, dora dima gaxan de kalkeke keme arê. Jûye bena Fatike, jûye bena Alike. Rindek kalkeka ho kay keme. No, onca yî sonê kalkîye ki de, yanî dewe ra fetînî çi kenê are, her kes kî danê ci. Ta pere danê ci, ta meyve danê ci, ta qatix danê ci. Vercî, yanî pî kalkonê ma de vercî şîn kerdêne are, arde onca na çê de şîr potêne. Onca milet pêro werdêne, dew pêro bîyêne top amêne, îtka şîrê hu rindek werdêne. Ma her daîma ci rê potêne yanî. Verê coy raa arevî çinê vîya. Sar xeyle cêr ra warbay vejîyo na ko. Eve postalo payna na mekan yeno. Dewrese ke, pîre ke Tuncelîye de namê ho heşîyo pê, yî amey îta sew û di sew cem girêdo. Ap Zekî, waxto vire de ta çutir vî, kam amêne îta û silxet vî, çut amêne ta û? Yaşî be linge amêne. Butu be linge amêne, pesew amêne, ta bîne roz. Di roz pa mezêne şîyêne. Hewş de, çele de, şey betalê dewe, nur içinde yatsın. Alîyê Maklî, Heso Gem, Qemerê Saberdî, Hesenê Basçewî, Gem samay guretêne, tew adir kerdê we, goşt kerdê ser çeley potêne, sorbiş potêne, qawun qerpuz ardêne, gulgu betêne ser. Ap Zekî, virende ra ti vana, îta ra milet pesewe mendêne, eve di roj, hîrê roj cem guretêne, kotêne sema, nika meymanê ke yenê ta, ta pesewe onc vindenê? Tayê vindenê, tayê nêvindenê. Vindenê. 24 saat yenê tamam sonê. Tayê di roj vindenê. Dora amey bî hîrê çor rozo mendêne. Nika leyê qonaxçî de bonê cem virasto. Sar jêde yeno îta, qirvanunê ho sare birneno, bonê cem de kenê vila, oroşîne ra peyser sonê. Ma nika mordemo ke verê bonê cem de vindeno, ey de qesey bikerîme. Ma ve xêr. Xêr ama selamet. Çutir ya, rind a, wes a? Sağ olasın. Haq to ve sima nêkero, ma rind me. Ma rê ho naskerdene de tu nas bikeme. Ez Kurêsiz o, kalme ma ve na cemî, qaytê na cemî ben, namê mi Mamut o. Kamcî dewe ra yena ta? Ez kalme ma yen ta, cêrê saete zor de 45 deqa o. Yen son. Îta se kena, her roz yena îta? Her roz yen ta, gönüllü olarak halkê ho rê hizmetê ken. Yanî ma îşe ra nîyo, halkê ho rê bedava ken yanî. Se kena? Ci rê çay pozen, qawurma pozen, temizlîyen ken, her husus de yardım ken. Çond serrî yo ta xizmete kena? Ez new serr o ta ro, yalnız ez tay rê borçlî yo. Çina rê borçlî yo? Büyük bir ewk mi tenge dîye. Ma rê qesey kena, tenga tu çik vî, tu çutir derdê ho rê dewa dî? Mi tenga mi hetê min zu felc vî. Besenêken hurîne ho ra rawurjîne. Ez xonde doktor fetelîyo, mi cayê çare nêdî. Ez amo ta xismetê kerdê, mi çoxane xismetê kerdêne. Sew hewn mi dî ke di saqalî çeverê bonê mi de vejayî. Mi ra va ke wurze. Ez kelecerî bîyo. Mi va ça mi wurzînena ra, mi kata bena. Va ke wurze. Mi va ez ke yalvarmış bîyo, zora va ke wurze. Ez wurzîno ra verê çeverê de mi de kemere bî. Ez kemere ser nîsno ro. Na linga mi fîşte ho, wertê na linga mi ra di parçe cîlet vet. Pey ra da wertê bêrkunê mi ra va ke wurze ra, va ke kata sona so. Ez hewn de têlî ser o bîyo ke to çin o. Ez wusto ra sağa sola qayt kerd, kes kî mi nêdî. Kelecerî bîyo tene bervo, mi va ala vinde reyê bifetelîne. Raşt ez mi na tenga ho atlatmış kerda nêkerda. Ez fetelîyo ke to çin o. Tu hewnê ho kot dî? Hewnê ho mi çê de dî. Yanî ta xismetê kerd mi çê de hewnê ho dî. O zaman ta to çinê bî. Vanê çuya ke Duzgin da birr ro, birr kerdo kewe, namê a çuye Qere Heyder o. Reça Qere Heyder ma dewa Milu de dîye. Milu de jara Qere Heyder esta. Bono ke nî jar tey rê, hîrê çuy tey rê. Taê vanê ke nî çuy yê Hezretî Elî yê. Taê kî vanê ke na çuyu ra jüye yê Duzgin ya. Duzgin, Duzgin Baba, Duzgin, Duzgin Baba, halê ma rê bê comerdîye, qusir ef ke, halê ma rê bê comerdîye. Halê ma rê dorxinîya de, na mekan de, Duzgin bê ve comerdîye, bakilo de bê bakilo. Ma nika Dowa Mulu derime. Bono ke ver derime, bonê Qere Heyderî yo. Duzgi eke şîyo mal, eve çuye do birr ro, birr kerdo kewe. A çuye ra vanê Qere Heyder. Dowa Kuresu Nazmîya der a. Koyê Duzgin Bavay Nazmîya der o. Çuya wik ta Mulu der a. A ça îta ra kes nizoneno. Heftena Tuncelîye de zov zu ca ra yeme dustê sima. Uza sima rê dame naskerdene. Hata heftena bimanê weşîye de.